Teumpat judo. Bèk duka-duka ureueng bilu, kon. Nyang waki, wah. Bèk duka kon, kon, alah ilôn tasreh beuneuh. Ilôn, ayo. Jadi dalam ayat, ilôn ka pasrah. Meulôn na tuléh bak Lauh Mahfuz Allah Taala meunang. Merah dan. Ilôn ka pasrah. Calon wajéb, meunang sunat, taloe hareuem, siri meukruh. Jadi nyoe lôn dukung doa. Jadi bèk bateue laén, nyoe meunoe akan tapeugah, nyoe ilôn meunang na di, peue nan? Di beuet tapeuruek atau tapula tiang, tuboh situ pinéng. Bo. Nyang tinggai ni meuria. Baik, salah saboh nyang meuria. Patio sekarang. Meunang lôn. Peugah. Jak wajib, ya? Mé wajib ka peusiar, ya? Nyoe beutôi, droeneuh hana jak, kapai pai sabang pai preh. Nyoe, sijuta saboh kaka. Jadi, ilôn itanyong lam debat kandidat. Ilôn lam debat. Meunyoe saboh kaka, berarti sijuta saboh kaka, kali 12 buleuen, kali 5 thôn, tampai. Kali, tampai. Berarti nyan pajoh ilôn, toh kapai. Jadi, baik, boh. Meunan cit ureueng inong. Meunan cit ureueng inong. Bèk sangat-sangat jirayu lé gob. Jak lam peue jak lé. Bèk na ya, mai gah ya panglima. Balong. Balong. Nyan péng-péng nyang ka ipajoh, péng-péng ka peugah nyan hana göt, boh. Nyan lôn peugah barô tujoh boh keunan nyan aneuk nyang paléh. Pakon? Lam Quran geupeugah, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Bèk tapajoh hana gob deungon cara hana sah. Nyan sah? Dari buka sah, kiban. Péng hareuem. Jadi, nyoe lôn peugah bak Teungku, peue lom neumeunang. Nyang beda nyang hadis, nak haji kat krek. Ilôn, lôn nyoe ikhlas karena Allah, karena lôn takot lôn habéh umu seumah bèk jatoh ié dan manyak teujerat lôn. Dang-dang lôn preh uroe kiamat, lôn lam uroe deh jatoh ié dan manyak teujerat lôn. Nyan weueh até lôn dan lôn preh uroe kiamat. Nyan keuh maka lôn tem peubuet, lôn hana peuté laén. Teutapi meunyoe peubuet kadang-kadang ijak aneuk manyak seupôt, aneuk droe, aneuk droe, tucoe lôn, tucoe lôn jih. Dijak ya sah, Abu Syik, Aceh ka gèt beuet Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi lam uroe tadi. Peue na teupeue, meuh na teupeue, rumput lam uroe. Tan. Jadi inoe teungku macam-macam dah deungoe su. Na neudeungoe watèe visi dan misi wat gedung DPR? Na, na, na. Watèe hana, hana geubi, watèe hana péng. Jadi watèe visi dan misi lam gedung DPR, nyoe bèk toh ék lam plôk miangen, bang, ya. Nyan, nyan. Nyan keumangan, wah. Nyan DPR nyan majlis kehormatan, walaupun leumo dah peuduek na, tapi majlis kehormatan. DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, nyan bahasa leumo dah peuduek na, tapi. Hanjeuet tapi meurangkui keuwayaan. Salah-salah hanjeuet dan lawan pemerintah, lawan negara. Maka keupeue cit peuduek sigoe meunan. Tapi bai peugah, nyoe gadoh toh ék lam plôk miangen. Hana peukara. Meunyoe tatoh ék lam plôk miangen ban leubo ka su'up, cok santan pleng nan, leupie dah. Tiga raya. Tapi ingat, meunyoe tatoh ék lam kurungkong, Nabieng dikab masa sekarang, kan nyoe. Tiga raya. Tiga raya. Jadi, lagèe nyan, nyoe lôn harap bak droeneuh peureulèe ya. Duek keuteunang, ilôn hana visi dan misi, meunyoe hana. Lôn, meunyoe neubi lé Allah, lôn meunang. Visi dan misi, bèk salah. Wak merdu kan, beuh bèk nampak gampông. Jadi ka geuyan, geuyan ka geupeugah. Tembok nyang bawah nyoe akan geupeugah. Oh nyan DPR, watèe ketua DPR, Said Fuad Zakaria. Oke? Oh nyan ka keuh godam rot Said Fuad ka na igantoe. Irwandi jeuet keu gubernur. Teungku Hasbi aneuk 12 ribu nyan jeuet ketua DPR. Nyan ada kan? Aneuk inoe ka JKA calon. JKA calon, ka bangai rupa, bangai ulôn deungoe meunan JKA. Dia pun, dipeugah lé Karya Sama JKA beutôi. Jalan Kereta Api Aceh. Hana inong geurogop seulinggét tapi na si saboh pia dah masa itu. Nyan diplah pruet-pruet lempeue. Ita nyan dah meukat. Sapi punya susu, lembu punya nama. Hidup Bapak Karya! Maka dikira lagèe nyan, ilôn dok indro ulôn dukung dua, ilôn dok indro ulôn. Karena kepentingan masyarakat. Ada beberapa haji balon. Tetapi mem kemancung masyarakat, lôn dah ulôn, androt. Nah, ni urusan 650 miliar. Hidup Bapak Karya! Nah, ini hana geugok. Sabab ada Menteri Pertahanan. Orang diam. Jadi, lôn kheun bak Dato' Zenny. Lôn kheun bak Dato' Zenny meunoe. Podang bahasa Aceh. Ingat ka geulawan hanjeuet musi bahasa tokong gitu. Saya oke lah, Bapak Gubernur, saya GAM. Saya Defense Minister, bahasa Inggris Menteri Pertahanan. Bahasa Inggris, nyan sikrék nyang tuléh na. Jadi, saya dulu GAM. Saya dengan bapak-bapak ada berikan uang kepada kombatan GAM. Tapi kenapa, di mana Bapak simpan? Saya, oh, tidak dapat apa-apa. Ma lôn timak, lalu kip ngong. Ma tunyang ureueng laén dosa. Berarti bincang nan ipo bri ada kau. Iya, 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 lôn. Ada mi timak lôn tijong kau kok, aneuk dia rahsiaan. Tapi mi timak lôn dosa, rahsiaan ka dia, kai drop yang mendung. Ngerti kan? Hidup Bapak Karya! Nyang laén peugah haba begini, di kolon dua, tong merikong, nggih, peugah haba. Mana je kan? Dayok mesti beutôi, mi aneuk Aceh beutôi. Qul al-haqqa walau kana murran. Keuneukah teuhak di peuet daripada beda. Hidup Bapak Karya! Hana peue tatakot, Allah Taala banyak nyang bantu dan lindung dan Allah Taala Maha Kuasa. Bèk tatakot keu meuruwa nyoe. Oh, ini timak, si lôn kirim dia, meuribèe krek kirim dia. Tawa kan boh payung perang. Ini kan kombatan GAM kayu dari tengok ban duit PA. Ban duit KPA, ban duit kombatan GAM lagi. Nyoe lôn kirim. Duduk tu dalam tu. Hidup Bapak Karya! Nyoe Teungku dua. Lôn lakèe bak droe, peue jipeugah ayat ngaji bèk patéh, nyan lôn bloe lam Quran, nyan lôn bloe lam. Peue lam tuléh lam Quran kan, meuhana kon. Ya? Tadi peue makna peue keudroe. Gohlom patéh. Oh, jih Teungku di